З 6 ліпеня припинено купання у трьох водойомах Могильова і Могильовського району. Так, дітям і дорослим заборонено купатися на ріці Дніпр у межах городського пляжу Могильова. У зонах пляжу каля вёски Палыковичі і на водойомі каля вёски Вільшиці. По інформації санітарних служб, припинили купання у сувязі з погаршенням якості води по мікробіологічних показчиках. Качество воды, оно колеблется в зависимости от погодных условий, в зависимости там, от времени суток, от количества выпадающих осадков и так далее. Поэтому здесь, ну, сложно сказать. Вроде бы такой явной повышенных температур в последнее время мы не наблюдаем, но тем не менее большое количество дождей, возможно, в связи с этим мы проверяем еженедельно.